Benefiary Sammelan Ok-kereng Indoor Stadium along kapaman pon. Swasthya Seva Abhijan Special Maternal and Child Health Camp Kedeng. Kahora Model Village Open Stage ahem asai along Mass Joining Programme Kedeng pon. Lengriti State Model School Kimi Kangpu. Kardom Beta Life Pen Elisami Rupjali Disopi non Betang Tonpen Arjuponexena. Nomati Mandal Committee ahinpen patirpiponsi Ingdeng sirkep Indian Prime Minister Narendra Modi kacharipon Asarkar kepleng Aningkan pacheton dunsi Nomati Constituency Ok-kereng Indoor Stadium along Benefiary Sammelan kapaman pon. Benefiary Sammelan kapaman pon Amei along Nomati Mandal Committee Mepu Joti Timung kacharipon Amei along Prahalad Bordoloi pensi aluhi kapacheniapor enpon. Bangso Benefiary Sammelan kapaman pon along PM Kisan Arunodoi PMAYG Ayushman Card Pen Chenglok So Arlo Atumaphan Kapanong Pon Scheme Doan Kilong Pon Ni Marli Atumpen Chinki Chethan Pon Lapen Halapu Kilong Pon Pe Ni Marli Atumaphan Sitame Kapalong Pon Jia Phansi Bor I Pon Thuji Pusi Mayalong Chethan Chimun Padupon Bangso Mailong KECEM Rite Singhi Lapen Tourism Board Chairman Dharam Singh Kro Lapen Denarong Town Committee Chairman Prodiming T Lapen Numati VDC Chairman Britain Mahila Anparta Polling Station Tin Pen Kebang Nimaliatum Chetong Dunsi Ingsam Jin Pen Pachun Pon Wotunga Ji Pen Beta Life Appearanke Hensing Tokbi Report. State level, district level, Chingwai Chingsai si. Along tin Mandal Committee along Benefiary Sammelan Talon and Jeep, so Talon Ateng Pensitamelo, Pini Hemso Kelong, Ronodo Kelong, Asarkar pen, Pipim, I scheme Gelong, Atum Ansitamelo, Pini Dak Chetong, Dak Chetong Don An, Nimali, Atum Ansitamelo, Pini Alang Tum Tanding Arongo, Kevang Diani Sitamelo, Narendra Modi Akaham, Alang support weg ji lapen BJP along kadu meta tu tip si pini ang tek lapen dakla kebang ni tum tan tulang la kelong anatu ini resong karpen danglok la puruno do son ima Asarkar pen yateng Ayushman karpen danglok alang itu pini bang Asarkar pada curu lo siapa ke hai pan Dr. Tuliram Longkang Himanto Biswa Sarma Sam Chief Minister Narendra Modi Akaham kadu tidu kela karat sitamelo alang li tuman kewang jiani sitamelo ansose ahir jumi ke kipidunji Francis Pinimanja Block Primary Health Center Pen patirpiponsi Dhansari Monsing Timungarong Daldali along Swasthya Seva Abhijan Special Maternal and Child Health Camp Dengpon Pini Bangso Ajay Meke Dengpon along Block Program Manager Willingson Rongphar MBPHC in charge Dr. Rup Singh Hanse, Dr. Ranjit Timung, Child Specialist, Lapen Kaprek Specialist a Doctor, Nurses Lapen Accredited, Social Health Activists Atumpen, Chera Brain Pen, Daldali, Dhansari Arara Tumaphan, Seilangpon. Ongdung Meka Chechar Chia Tumaphan, Meka Dong Plapmati, Eyeglass, Akejoy Pen, Pipon. Daldali Pen Birta Live Appearanke, Abraham Tiso, Report. Long Sing Timung, Club Along. La Swasthya Seva Abhijan Camp Atheke Special Maternal and Child Health Aputhak Dak Nilitum Dipu Medical College Along Pen Specialist Doctor Atum Atheke Gynae Specialist Child Specialist Lapen Anparta ENT Specialist Lapen Dental Specialist La Sologot RBSK Doctor Atum La Osomar Atum Aphan birth defects ka detect dia phan lapen anparta vaccination lapen la pre-distribution of medicine lahai asai ke claim dia phan sidak nilitum wanglo achiklo jon wang ta laso Swasthya Seva Abhijan camp nilitum blog ahin athupan claimik bom for example adim lase pini ladak dololi ahawar along la long sing timunga club along sita la son thak si la Juna Chiklo Aparman Ladak Swasthya Seva Abhijan Camp Ki BJ Phansi Pini Dak Chingrum Lo Lapen La Soa Campaign Dak Kedo Araratum Bekekoi
la oso chopathe alo somaratum la pen anpata bihek thihek amumaratum la pen anpata la saru sareng atum sita alang tum metang akisung akisu hai pen sita alang litum cepaklang dun pen lason awar sailong pon popusi nilihin pen mathalo Kiram tang wo signify Kresir Kebarni, Duarbaguri MSC Constituency and Kangpi, Kohora, Model Village Open Stage Asai Hemlo, Mass Joining Programme, Kedeng Pon. Lasonsi, Bangso Mass Joining Programme, Kedeng Pon, Amei along, Maipu, Mondol Singing Tipensi, Kacharipon. Lapen Puthot, Jacob Teron Pensi, Aluhi, Pachini Pontu. Lasonsi, APHLC Mass Joining Programme, Kedeng Pon, Amei along, Chetong Dunlaki, throksi Bokajan LA Maipu, Samson Teron. Lakhain koi baithalang so LA Meipu Bikram Hanse Pranjor Pro Suren Kramsa Hawar Kehat Central Committee Sarsing Be Socheng Thenta MSC Constituency APHLC Meipu Mensing Phangchu Central Committee Women Wings Meipi Rita Kramsapi Rishika Milikpi Lapen Ongdung APHLC along Klembang Pubang Pietum Chetong Dunsi Mayardi Pidun Lasonsi APHLC Mass Joining Programme Amelo Kaprek Asong Pen COC Hemtun, Thom Kebra Trokatum, Pregjam Arongpen, APHLC Asong along, Chingbe Dunlo. Lapen Lapu, Kapreg Asong along pen, Kachi Oatum Sitame, Lamthe Chipaklang Pon. Hanboka pen, Robinson Killing, Berta Live. Tuma bang punang kang vai penang ito idun ma ladake Kongres ahura bangke lake rotoning tilo rotoning tia ke hailo lape non bangke do bom bangke Richard Tok bilo la si alangli silang ponang po atima ilitum public jungjung atum ke ining le hang same jakong abedaji ke mate vote ki pahai pensi tum jakong pidunji ke lalo la si la isi ben ke ningdu kalam lo ilitum border polotang te kaita kacerok tok nangjilu atima border ke pupen munit ka chekap joy pick lapen influx mane angtan men ke wang nangke do phan joy pick la sila khangji polotang te komar atum a party season khe phan gaching honlo rat atum bang munthina ko nili gachini ateng polotang te APHLC tum hello atima APHLC tum ke puda de aron dokok pon itum ka fere nai alama be 6 schedule te angdeng ping ko ateng ke ladake tribal area inglong hawar la so posi inglong asotum si monil tum haidelote warsai ke pipon po development asonan sakuri punon ajat punon election kar jab voter list along amen kache thap lapen election ki padoan dame 6 dola teng masi itum claim pon po itum an wan bangke itum kiche pan pinang nilo lake nili ninghang galilo 6 dola long sipulo asinang tum si inglong asotum si ahem pulo lalo pulotang de itum development claim pon non bangke ilitum an wan bang kiche tum nang thipon la laso an wan kache sidu bangke ilitum ke thenge chokan kali only with the help of Constitution. Piniladak Duarbaguri Constituency along APHLC pen Mass Joining mate BJP pen nang cepak ok dunlo. Adon ke don thongke brapho BJP pen arni wangsi along tina constituency ta nang cepak ok dun bomlo. Pia pot pulutang te alang litum BJP atum adon anatum sitami kachini ajakong la mobile phone pen sitami alang litum chinino la pen APHLC aki hai sarji ai kathar sar karjap thip pen ajoini rat arni wang a minute a second tin sitami julang ithate osokong era tumaphan lang itha latum tanache song don lojo lang tha jo usumara tum tanang che song dun lojo apai pen chenglok sarpi buri kadokave riso ejang di soarlo pen chenglok di kadokave women wing youth wing ilituma phan sar ji kathar sar party president APHLC nangkar japi thi bapot lapen 20 paragraph ki tribal area inglonga khai ahawar lasi alang litum anta chini adloke di sar henlo ahok ji kathar sar henlo hok asong ja popumat pini BJP pen don thongkera pho nang dun lo arnam hirjume pen lapen rada hirjume pen Pini Borjan MAC Constituency Kapalu Balijan Lengri Tea State Model School ahem Kimi Ingpupong Sonsi Tea Garden along Lugacharli Asomar Atumaphan School ahem Dunangji Pumathasi Assam Government Mathaponsi Tea Garden along amat Lengri Tea State Model School ahem Kimrang Patang Ponsi Pini Power Minister Nandita Gorosari Deng Ingpuponlu Bangso Model School ahem Kimi Kangpu Amailo Aluhi Sarpi Aman Pen
Power House Minister Nandita Gorlosa, EM Surjo Rongphar, Nirola Phangchupi, DC Madhusmita Bhagwati, ADC Anup Kumar Brahma Pen Danglo, Man Penki Dotu, Chetong Dunsi, Skula Hemkimi, Kang Puamai, Mesen Pen Pachun Pondo. Hanjang Langso Pen Bisnu Lekti, report. Pine beta la ponse kang ton poniglo, like bompa, beta live.